Sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Oras, 6:02 ng pagkaaga. Uya na ang Tingog Nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog Nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog Nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Colhibal Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! Alright, maray na pagkaagar sa mga parantabay niya to sa bilog na probinsya nin Albay. Sa siyudad kan Legazpi, Banuan kan Daraga, sa iba pang lugar na pinagabot kan sa Moyang Tanok, o niya na pagkaaga, ini po ang 1FM. Live po sa bilog na Legazpi City, 88.3 DWGO 1FM. Siyempre, yan naman po tabi, simulcast over DWRL Radio Filipino Legazpi. So, as of now tabi, yaon pa ako digdi sa isla, bako pa ako sa analysis spot kan 1FM ano.
Pasensya na po tabi kamo kung medyo an sa kuyang boses. Through internet lang po tabi kasango niya na pagkaaga nagpo-programa. Mahiling po tabi nindo ako live sa kuyang Facebook Live. Tapos sa digdi taan pigagamit kong account po tabi bako ko. Sige ha. Sundo pa kitang Sabado pa siguro digdita, Sabado pa yung pinaka-highlights kan sa muyang aktibidad digdi. Hindi ko na utrohon tabi lubong po kan sa kuyang biyanan. Digdi sa Rapo-Rapo Albay Sabado pang aga. Anyway, magiribanan kita sundong alas 8 din pagkaaga ngunyan. Ini po ang Tingog Min Barangay Morning Edition sa 1FM asin sa Radyo Pilipino. Sundong alas 8 din pagkaaga mga bareta, informasyon na asin news analysis na sendong maantabayanan ko niya na pagkaaga na ininin Martes, October 8, 2024. Makaskason palanan aldaw tano. October 8 na tulos. October 8 na tulos. So far, duman sa mga nagbe-birthdays ko niyan, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. Duman naman sa may mga kamatian, Wilson, sa mga drivers na nakatutok ko niyan na pagkaaga sa FM, pakitutok na lang po sa radyo 88.30, 88.3. Yan po ang samuyang frequency sa FM ngunyan na digdi po tabi sa Legazpi City. Sen man kamong party kang kinaban na nakatutok po sa Facebook Live. Good morning po sa Sendo Gabos. Yan man ang DWRL, Radyo Pilipino Legazpi Facebook Live. Asin, digdi sa sakuyang Facebook. Sa Facebook ang sakuyang binan. Yung pigagamit ko ngunyan. Yung po ang sakuyang pigagamit ko ngunyan. Sundo yan Sabado. Sundo Sabado. Nin, siguro kabalik ako Domingo na, no? Makabalik kita Domingo na po tabi. Medyo koralawig kasi. Data yung schedule kasi alanganin alanganin basta dipisilon pa magpa-schedule sa simbahan. Okay? Sige. So, ano po ang satuya ng mga pagrulayan, bida politika, issue po. Ngunyan ang last day of filing, mamaya po yung aksyon, sundong alas 5 lang din pagkahapon dapat nga ang gabos na mga kandidato na nakapag-sumitir na po kan sendang mga certificate of candidacy. Gabos na kandidato dapat nagsumitir na kan sendang mga certificate of candidacy. Ya po. And dapat nagigibuhon kan sa tuya ng mga kandidato. So mga day nakapag o suday po tabi susimitir kan sa indang certificate of candidacy ngunyan sundong alas 5, din naman kamo pwedeng magdalagan. Unless na nagkaigwa po tabi ng pagbabago yung inapod na ano ba yun? Nagkaigwa kita kan nagkaigwa ng kandidato na nagadaan tapos so din na po tabi siya pwedeng makapag-perform sa kansayang duty kon manggana. Sasalidahan po yan, pero dapat yung ka-ticket, ka-ticket niya, kung sa lakas, dapat taga-lakas yan. Iyo po yan. Ang dapat to sa balida. Ora na kita digdikan, pikian ha. Ora na. One time man na ini. Kung di ka makapag-sumitir niya na pagkahapon, sundo hapon, di ka na pwedeng magdalagan. Kaya mahiling ta digdi sa tulong gobernador po tabi na nag-file kan sendang certificate of candidacy, may oras pa naman kamo kung sisayan mabagunin si OC, pwedeng mag-transfer, pwedeng maghabo, may oras pa naman kamo, no? Sundong alas 5 po na yung pagkahapon. So busy ngunyan an urulay siguro. Di ko lang aram kung pero may mga barita kita na may mga baka kung may mga pagurulay at ini magabat dining labanan tulo 3-corner fight sinda Congressman Joey Salceda kan 2nd District Gobernador sinda
dating Governor Noel Rosal, gobernador man, Rex Lagman, gobernor. Sinda po ang magbabakbakan kundi nakipagbabago po tabi digdi. Sa Vice Governor, Vice Governor po tabi, ang tuluman ang madalagan tuluman po ang madalagan na Vice Governor. John Alegre, si Seto. Dahil kumidbid itong sarong ito, garing, ang midbid ko sana, ang apelyido, Tugang Rizaldi ko eh. Morning po kuya, magkusugon ang signal. Ayos, si Arlene Viñas Bueno. Good morning po. Di ba? Ano yan? Tugang ni Saldico, so babae. Pati magayo dito. Pasensya na hakon sa laan sa kuyang pagkaintindi kan pangaran mo. Tangon yan pamasan ni Mibutwa. Ang sayang armas po tabi is tugang lang siya kan representantes Karaco Bicol. Iyan ang sayang armas. Tapos chairman kan Committee on Appropriations, mapirak siyempre. Iyan ang sayang armas. Ang sayang kalaban, Arandia, si Bako si Dantia, si may Arandia po, tugang ata yan ni ni board member Arandia kan 3rd District. Si Kuampalan, Diday ko. Okay, Diday ko. Salamat Darwin ha. Nailing ko na ito. Nailing ko na po. Pag-file, nailing ko. So, anong pangaran kayo ning kuan? Diday, si Diday. Anong pangaran kayo ning so full name? Basta pili din ako. An alias Diday. Diday ko. Diday mo. Ayan. Diday. Ayan. Yun naligre ang kakalaban. Tapos, di may hiling po tabi kon andeng pirak ng gagana. Andeng pirak ng gagana. Pero sabi ko kanisendo po, sana kitang mga albayano, salbarta po ang albay, tabi, duman sa mga tao na, ano ba yun? Mga tao na nagkukunwari. Sa mga tao po, tabi, na pwede na bako man serbisyo publiko yung tuyo kundi pudir, no? Isalbarta sinda. Sabi ko ni Sendo po, mas paborable ako duman sa mga tao na tunay na mga politiko kaysa po tabi duman sa mga tao na mga kontraktor or mas siringkan. Siringkan po tabi. Tapos mas paborable ako duman sa mga tao na bago po tabi. Maski sa ang second district kasi ang second district kurang pagpipilian sa second district may kongresista ang pagpipilian po tabi dito si nag-file na po nin certificate of candidacy si Kaloy Andis Luria Kaloy Andis Luria katikit yan ni Gobnoel Rosal ninda City Councilor Diego Obido katirikit yan tapos si Christopher Ko dai pa. Christopher Ko. Si Christopher Ko bako man ang bago na po. Dati na yan na naging representante kay to kan ako Bicol. Kaya lang kan naging representante yan kan ako Bicol sa totoo lang. Sa totoo lang kan naging siyang representante kan ako Bicol si Christopher Ko. Ini pasensya na kung sinasabi ko, ang nagsasabi ako po tabi, yung katotohanan lang. Ura man ininin, sabi ko rin sendo po, ura man siya ki matanos na ginibo bilang kongresista, ura man siya ki maraot na ginibo bilang congressman. Iyan po, desa na siya, kumbaga, committee de silencio siya na siya, si Christopher ko. Ura siyang maraot na ginibo para sa albay. Ura man siyang matanos na ginibo para sa albay. Yun yan. Si siyang pipiliin nindo. Si Kaloy Luria, apwera na kontraktor ini. Siguro pa ko naman ini estranghero para sa sendo because midbid na siya. Midbid na siya. Ang lamang kay ni po tabi ni Kaloy Luria because digdi mo mahihiling yung kadakulan kan angkan kay ni Andes, Luria, igwa pang sa Miliena, yun, apelidong Draculaon.
Na minsan tabi at minsan tabi nang nakakalamang iyan. Kung ilingon ta po, sa totoo lang, di man niya to dapat na pagulayan digdi ang kwarta eh. Alimbawa, mataram ka mo, sisingyan may kwarta dyan. Iyon manggagana. Ando ang ini, parehas po ini bilyonaryo. Bako ini milyonaryo, parehas yan bilyonaryo. Dracula o na kontraktor yan eh. O si Christopher ko, kontraktor. Diba? Kontraktor. O kisay an Hayton. O, kontraktor. Si Kaloy Loria, kontraktor man. O, parehas. Kundi si Kaloy Loria, magastos siya po tabi ni kwarta, ngunyan, bako hali sa poder bilang congressman, tabaguhan siya. Ini si Christopher ko, magastos siya talaga po tabi, ni kwarta, permero, naging congressman siya for, for 3 terms of office sa Ako Bicol. Diba? O ngunyan, ang agum niya po tabi, representante man kan BHW, sa ibagaan barangay health worker, BHW party list, o para duman sa mga nakakaaram po, sa mga barangay health worker, o kamo bagaan representasyon po tabi kan tugang ni Christopher ko, tugang or agum, latas siya ata agum eh. Dati ko man kasi mga bistado yan marayta, bako ko man yan kabisto. Actually, di ako bistado ko ta, siyempre sa pagaran. Pero yung BHW party list, agom po ni, ni Christopher ko. Kaya nga ni po tabi ako nagangalas, kung natata, kaipuhan pa niya po tabi na magdalagan sa segundo distrito kan Albay, na suagom niya, suagom niya po tabi, representante kan sa iyang party list na BHW. Kamu na ako din ako po abo kong komentaryo, abo kong taunin konklusyon digdi sa senaryong ini, kundi kamu na lang ang bahala. Kamong nakaantabay sa kuya sa Facebook, nakaantabay po tabi sa radyo, sa 88.3 sa FM, sa EM, lalo na kung kamo taga Segundo Distrito, taga Albay, or taga Legazpi City, masasabutan nindo po ang sa kuyang tinataram. Duman sa mga bako, mga taga Albay, siguro, din nindo bistado, din nindo ako maintindihan. Pero, digdi sa Legazpi City, maintindihan nindo kung ano po ang sa kuyang tinataram. Diba? Yung agum kongresista, may sadiring party list. Siya gusto naman po tabi na maging kongresista kan Distrito 2 kan Albay. Nasa sa Indo na yan po, na mga paraantabay. Dahil man ako po mataram na makanuson paghilingon na ang mag-agom, parehas po tabi congressman, kongresista. Diba? Pero makanuson paghilingon po. Para sa kuya, makanuson paghilingon. Yugon mo ang politika, piginibo na nindo pong negosyo. Negosyo, ang politika. Supposed to be ang politika po tabi is public service. Public service po. Kaya magsasabi ko sa indo, mas favorable ako duman sa mga tao na tunay na politiko. Siyempre, ang politiko, minsan mga otikonan. Pero, nata po, ano ang rason ko nata mas favorable ako duman sa mga politiko kaysa sa mga negosyante? Kasi po, ang politiko, ang iniisip kaya yung tao, yung negosyante po, iniisip kaya na para sa bulsa dinda, para sa profit dinda, negosyo eh. Yung politiko po, nata po isipon ng tao kasi pag naraot sinda, pag dainin da inisip yung tao, nagparabulsa ngo na sinda po, tabi, din da inisip yung mga nasasakupan ninda, dahil ka nang tapos ka na. Kasi ang buhay kang politiko, tao. Kung wala kang tao, dahil ka man manggagana po. Di ba?
So kaya ang tunay na politiko, ang gigibuhon kayan, papakarayon po yung mga programa, mga proyekto, tangani na maging mahamot siya. Dahil siya hahabuan po tabi sa maabot na mga panahon. Ini nga si Congressman Joey Salceda. Bako negosyante, politiko. Ano ang ginigibo ni Congressman Joey Salceda? Matanos yung mga ginigibong programa. Iniisip yung tao. Gobernador Noel Luzon, politiko, bako negosyante, ilay si Congressman Lagman sa First District. Congressman Lagman sa First District, ili nga. Bako man politician eh. Politician eh. Nata din napipirdi po because yung tao inaasikaso niya. Because siya po tabi, ang sa iyang priority po is politics, is public service. Bako po tabi business. Ganun yun kasimple. Diba? Ganun kasimple yun. So, kamo na lang po yung dapat na mag-adal digdi. O tako, sabi ko sa Indo po, sa mga nakalis kong broadcast, maski kan nasa Ligaspi ako, pirmi kong sa Indong sinasabi na day ko pwede na sabihon sa Indo na day nindo pagboto ini, day na iboto lindo ini. Day ko po yan sinasabi because nasa sa Indo yan. May kanya-kanya kita po tabi na opinion. Ang sa kuyang obligasyon is ipasabot lang po tabi kung si Rizay Sinda. O nasa sa Indo na lang po yan. Yeah? Ta sa kwarta, parehas man pa'y kwarta eh. Aber daw, siya na kapag taramdaw ng kwarta. Gabos naman yan, igway. Maski ding tulong gobernador na yun eh. Pagabot kan eleksyon, may kwan yan. Igway yan yung pirak na iluluwas. Gabos yan. Ang vice governor, yan ang posible. Posibleng ansaro dyan dahil. Diba? Ansaro dahil. Pero yung saro, may manunan. May manunan. Tugang yan kan Committee on Appropriations Chairman eh. Saka. Diba? Tugang bagaan. Kaya, siyempre di man papabayaan ang tugang niya. Takon mapipirdi ang tugang niya, kasusup ganyan eh. Diba? Diba? Yun po yan. Sana na intindihan po niya to, gabos. Sa Daraga Albay, I think inda ko lang ta, daipanin, baka ngunyan. O kaya sa aga po, abanganin doon sa kuyang programa, sa siring na oras, 6 to 8 po tabi, digdi sa 1FM, sa Legazpi. Then, kung may mga load ka mo din sa Facebook, sa Facebook po, ining sa kuyang broadcast, digdi ako sa Facebook mo niya naka-live. Pero ini po, naka-live man ini sa radyo. Sa radyo, 88.3. Sa EM, tapos sa FM, tapos 1080 sa EM, Radyo Pilipino. Yan po, live yan po. Radyo, Facebook. Bako man kita DWFB o nanindogaan, naka-live ako digdi sa Facebook lang, hindi ho. Kung kaya't nagla-live ako sa Facebook because kaipuhan ko na madangog ako sa radyo. Dahil ibang way, kundi po tabi sa kwan. Sa radyo po. Kung sa mga dainin, taaram ko na internet, lalo na digdi sa muya, sa rapo-rapo. Bari ganito din nag-uran. Kung nag-uran, di kaming signal sa Facebook. Di ako makakaprograma sa internet. Kung nag-uran, ita medyo mainit. Kasod mga ni, ay kasubang yung maluya sa kuyang signal sa internet eh. Mainit, makakaprograma kita because may internet kita. May internet kita. Tadigdian, wala kami digdi signal sa smart or globe dahil internet lang. Ano ko pero mas favorable sa sakuya, makakaprograma ako pa utabi, mas kiyaw na kudigdi. Okay? At akay puwanta po na madangog. Madangog po. Anyway, we have 25 minutes after 6 o'clock in the morning. Magbabalik pa po ang programang ini. Standby lang po tabi sa iba pang mga issue digdi po sa 1FM.
tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid eh? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab-Gol. Bakit kumakabog sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Gol. Bakit kumakabog sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong kumakabog sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time,
6:30 ng umaga. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to meet mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charpabol, bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charpabol, bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Dikdik kita sa onesto. Complex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, takbol ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay ng servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Albay #1.
maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon. Huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! DWGO 1FM. Okay. So, sige. 38 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Duman sa mga, sabi kan pag-asa palan, para pero kumakalingawan ini. Sabi kan pag-asa, tapos na po daw habagat season. Sa habagat season. Tapos na. Gustong sabihin, nasa transition period kita from habagat down to amihan. No? From habagat to amihan. Yun po yan. Transition na period na po kita. Ngunyan. Nasa transition period na kita. So, sa ngunyan po, siyempre, nasa transition period kita, ang habagat, iyon na iniyan pinaghaditan digdi sa Bicol, lalo na kung may mga naglalaog na mga bagyo, hari sa Pacific, iyon na yan pinaghaditan. Kaya baga kita, grabe sa tuyang kasibutan, atabi, regarding digdi sa, regarding po tabi digdi sa, sa, La Niña phenomenon, iyon na po ang panahon, October, November, and December. Kaya sabi ko sa inyo, dapat maging maging maingat, anuman po tabi na oras, iyon ang simple nyato na dapat nagibuhon. Pinakasimpleng dapat niya itong gibuhon. Tangani na dahil kita maapektaran sa oras na nagkakaikwa kita nin siring na klase nin mga kalamidad. Sabi ko nga sendo po, ang importante po is nakapreparar. Doon ang provincial government baga sa pagi kay ito ni
dating APSIMO head Dr. Cedric Daep, na preparasyon na yan ni Marie, si Dr. Cedric, kasi nagkaigwa baga kita nin triproning, taan, sabi nga ni, mas maray nang so, halimbawa may kalamidad, yung mga linya takang kuryente, at least klarado o sudiit ang epekto, no? Mas madali yung restoration sa oras na nagkakayo kita nin dahil pinaglalao man ng mga kalamidad. Ako ang tamano dahil, yaw na kita ngunyan sa yaw na po tabi kita digdi sa risk na abutaman ko ta na. Okay? Good morning, Idol Win, si Christopher Bigtas. Diya po. Ngunyan, kuha na muna ako, ha? Tanasa kuha na ako ngunyan. Nasa rapo-rapo ako ngunyan. Ora ako sa Ligaspi. Ako, nagtataram ko sa indota. Siyempre, so naghantabay sa kuya po sa radyo ngunyan, so perming nakatotok sa kuya sa radyo, mataram ka mo, natangayataan, signal ngayon ni Alwin, karon ngayon harayoon. Digdilang po ako sa Facebook muna, tapos pero live po ini sa radyo. Sa next week pa po ako makakapag-live, no? Kaya po ang kuman asikasuhon ining pamilya. Orang man kay ibang dapat na mag-asikaso kundi ako. Okay? Kundi ako. Basta po so lubong kan sa kuyang biyanan, lubong po ini sa maabot po na ano ba yon? Maabot po tabi na Sabado nin aga alas 9. Siguro Sabado di muna kita makapag live alas 9, alas 7 po kay puha na magbiyahe through dagat, no? Sa dagat po mabiyahe kita para aduman sa simbahan. Siringkan ka dipisil po ang buhay digdi sa ano yan. Siringkan ka dipisil ang buhay digdi sa ano ba yan? Sa isla. Sa isla bako arogan kwan dyan sa Ligaspi. Diyan kung anytime na gustuhon mo di fight. Digdi dai. Iya pa. Iyo. Sige. Sige, okay. Igwa na kita nin 45 minutes. Makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Ang oras na yan, hatod sa Indo kan ang probinsyano party list. Asin man ni Vice Governor Glenda Ong Bungao. Yan. Okay? Yan po yan, ha. Alat ko na ikuan ko daw ini. Titistingong ko ini digdi Darwin na hata. Total, makusog man kita digdi. Makusog man ang sa tuyang ko. Tistingong ko ini kung kaya digdi sa cellphone ko, ha. Tistingong ko na kung kaya sa cellphone ko. Tapi na dira sa kuya yung mga reports kang kuan eh. Daing alat ko na dali sa nahata pagkarayon ko daw. Sala palang Darwin so kuan ko kasud ba? Sala so fight ko kasud ba? Nyata taday hindi nagluluwas. Yan ang problema kayo ng cellphone ko. Forward. Forward nga. Tibad lamang kung mag-set ini. Okay. Dito talaga eh. Dito talaga nakaka-set. Nama ko ata ko ta anak kun kuan. Makuha ining bareta. Alat. Hindi ko talaga
Ito-try ko lang ha. Ito-try ko lang. Okay. Paano ba yun? Legazpi. Legazpi report. Okay. Forward. Nakaka-forward man. Ay, forward ko giraray. Tibad kon makuata. Lat. Nawara lugod. Nawara lugod o. Okay. Isin tagiraray. Ups. Send. May diferensya kay ganing di ako nakaka-send basta yan o yan Darwin yaon na ay di lugod so kwan lugod naka-send da pero so saro lugod ay so kay puan ano na nasin ko so kwan lang so nasin ko sige. Isin ko man inigiraray. Forward. Ang tamo lugod. Paganon. Dahil nagsisidid ba tato? Dahil talaga nagsisid ining ko. Dahil nagsisid ining recorded na kanta. Ayaw. Medyo magamat kayo yung kuhan. Di bale? Si ano ini? Dito talaga Darwin, di maka-send. 48 minutes, lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Okay. Dahil kaya kan sa kuyang cellphone. Pasensya na ka mo. Dahil ni malalaog. Dahil man pwede digding kuhan. O si Benji Rosalado nag-file kan certificate of candidacy. Mayor kan Tabaco City. Kalaban niya po tabi si Rinaldo Bargais tapos si Alex Borse. Yun na po yan. Sa kabagasan. Grabe ang kwan yan eh. Grabe ang ano yan. Grabe ang discarding niya eh. Sa mga LGU. Mga LGU po na ano ba yun? Sa kabaga. Okay. Anyway. Okay. Wana kita nin 51 minutos sa makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Ano pa ang iba pang mga barita digdi? O si dating presidente Rodrigo Duterte, kung iimbitaran da siya kan Quadcom, so Quad Committee, kung iimbitaran da po siya, willing naman siya na mag-atindir.
Winning daw siya po tabi na magatindir. Inutro na naman niya. Ako nga kung tatawan niya kung pagkakataon. Iyan nga ang mga drug personalities na yan. Gagadanon ko talaga. Saka, iyon talaga, gagadanon niya. Mas marini po tabi na kuan. Mas maray po na pero nga dapat maghapot ang mga kongresista nin professional. Abagay tama di. Tama man ang hanggan na dapat maghapot sa mga kongresista professional po. Ngani na ano ba yun? Ngani po tabi na aram kan tao. Dapat professional sa kabagasan. Bako nagkengororagan gila. Dagiton so presidente ade. Dagiton po so dating presidente abir daw ngayasan. Saka dahi man iyan ang pinaka siguro sa quad committee sa mga kongresista ang imbitara rin do si imbitara rin do po tabi si Digong. Tapos iapot din do gabosta habang naghahaloy garuran din ka magtakan. Sabi ko rin sendo po ang kinakaipuhan digdi kinakaipuhan digdi imbitara na si Digong tapos imbitara anong yung pigigibo mo, anong ginibo mo digdi? May mga pinagadan ka. Pag nagtaram si Digong na, di, subiit. Makakuha ka mo nin ebidensya. Bako si rin kaan. Dapat, kamo na po ang maghanap ng ebidensya na magpapatunay na karasuhan ng po tabi. Iyan ang or else dahil man ka matutuudan gustong sabihin po tabi maghanap ng ebidensya na raot ang tunay na purpose na po. Kasi maluwas na nagluluwas po tabi na gusto ta sa naman raoton so
mga Duterte. Dahil mo yan. Po tabi akin dyan sa Quad Committee yan, tabi. Pwede mo na siyang kasuhan. Di ba? Kundi siyempre, sirikat-sikat ban ka mo ta. Aram nindo, naka-live sa TV. Maluwas na kamuman ngayon mga Oragon dyan. Diba? Isa sa lakta po tabi, apira sa pasikat, isa sa lakta. So, political interest. Ngani po na rautunta sa mga kalaban kan sa tuya ng mga amo. Iyan. Aramdaman sa na po tabi kung si Digdian ang maglalaban sa maabot na mga panahon. Aram ta kung si Say. Kaya dahil mo man pwedeng lang siyang sutabo. Kaya baga, pag nag-post itong si Tamba, pag nag-post, so mga bibayadan niya dyan sa Facebook. Pag nag-post po tabi, nako, gigulpe. O saka, makasupog baga. Post mo tapos, gulpe yung kanin baser. Hindi ka na nakangkaan. Pag gayon kan sa imong post na ibinaba ngayon ni Speaker Romalde, si Presyo kan baga, say, tuwad ta, ba't niya sa imo? Iyo? Saka baga. Saka bagasan. Sige. Anyway. Pira na lang ini. Oratyan po Oratyan po ang tabayanan manindo ang DWRL Barita alas 7 ha. Oratyan yan. Digdi po sa 1FM. Gaspi. Layman po tabi kita giraray. Di lang ka mo maghali dyan sa sakuyang Facebook kung dyan na pagka-morning. Duro diretso po yan. Sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ko dyan. Tapos pagkahapon, yan mong giraray kita alas 4, sundo alas 4:30 sa programa. Yan mong giraray kita. Ada yung problema. Tamaski ako yaon dig disable, pupumirit ko po tabi na makapag programa at tangani na day po tabi na kukuan, day nabibitin. So sa kuya po tabing programa, di ba? Tugon mo yan, sobrang 1 week ako na wara. Paano yan? Anyway, maraming trust po na medyo nagluluya-luya ng internet kasi. Maraming trust po na maparam na nguna ako digdi sa programa. Ika na muna Darwin na daw. Taon-taon po ang DWRL, Barita alas 7.